naša dva brata monasi, hodali su gradom u vrijeme onih napetosti između države i naše crkve. Hodaju gradom, nešto tako nekim manastirskim obavezama i naiđu na neku bakicu. Bakica, ali puna mržnje prema Hristu i prema crkvi. I kako su se oni sreli na nekom trotoaru, ona se zaustavila, pogledala ih je i rekla: ološi, ološi. Ona njih uopšte ne poznaje. Prvi put ih u životu vidi. Ali osjeća crkvu, osjeća Hrista i svakako da je razvraćena. Sad mi ne ulazimo šta je i kako je, ali to je vrlo jasno da je razvraćenog života, neispovijeđena, pregažena grijehom, znate, zadojena, a grijeh je sila koja ne promašuje, jer grijeh, on mrzi Hrista, energija grijeha je satanska energija i on mrzi Hrista. I vrlo precizno ga osjeti, znate. Kad ga neko nosi, osjeti ga. Vidite, on imala potrebu da im to kaže u lice, ološi, a da ih uopšte ne poznaje. Pazite, radi se o fenomenu. Ali oni to nisu ni bitni, bitan je Hristos, a oni su ološ jer mu pripadaju.